Seguiamo l'arrivo con il comando di capo Gottardo. Va a completare i suoi Cioè, da vardar l'esposto, intanto, morso destro, 56 su questo sesto giro, che stacca un totale di 5, 43 e 97. Fabio Gottardo, terzo da parte di Alberto Baulini per Rompera nella manche precedente, così anche per Alessandro Frisa. Alora, Mauro Sedeto, Allora, passiamo alla categoria driver terra della A. Secondo classificato, Gottardo Fabio. Sempre io.